Onímọ̀ràn, ẹ jẹ́ ká tún gbàmọ̀ràn. Ìmọ̀ràn fún tòní ni mo pè ní àṣírí inú kóló. Mo mọ̀ pé gbogbo wa la mọ ohun tí wọ́n ń pè ní àṣírí, ṣùgbọ́n fún àǹfààní àwọn akẹ́kọ̀ọ́, ẹ jẹ́ kí n ṣàlàyé ẹ̀ kí ó lè yé wọn torí ó lè wá bí ìbéèrè lọ́jọ́ iwájú. Àṣírí ni ohun tá a rí tí a gbọ́dọ̀ sọ, ohun tí ẹnìkan tọ́jú sí wa lọ́wọ́ pé a gbọ́dọ̀ wí, tó jẹ́ ohun ìbànújẹ́ ìgbésí ayé rẹ̀, tàbí tó jẹ́ ọ̀rọ̀ pàtàkì tó jẹ́ pé ó wúwo tí gbogbo etí ò gbọ́dọ̀ gbọ́. Àṣírí, èwo wá ni àṣírí inú kóló? Kóló ni ohun kékeré tí àwọn ọmọdé máa ń fi owó pamọ́ sínú rẹ̀ níjọ́un. Wọ́n lè kàn án ní onípákó, wọ́n sì lè ṣe é ní alámọ̀. Ẹnu kékeré báyìí ló máa ń ní. Ọmọdé tó bá fẹ́ fi owó pamọ́ sínú kóló yóò fagídí fi sí inú kóló ni. Tó bá wá di ọjọ́ tó fẹ́ kó owó inú kóló rẹ̀, tí ò bá farabalẹ̀, ó ṣeé ṣe kó má lè yọ owó tí ń bẹ nínú kóló tán. Ìdí nìyí tó fi jẹ́ pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ kóló ló máa di fífọ́. Àṣírí inú kóló, ó ní ohun tí ẹnìkan fi pamọ́ sí ọ lọ́wọ́ gẹ́gẹ́ bí àṣírí tí ẹnìkan kò gbọ́dọ̀ gbọ́. Ó wá jẹ́ ohun àṣírí tí èèyàn ò lè sọ àyàfi kéèyàn ó gbé wọnú kòtò. Àṣírí inú kóló ní àwọn àṣírí tó jẹ́ pé sísọ rẹ̀ ó di ọ̀dọ̀ Olódùmarè. Ìyàwó, àṣírí wo ni ọkọ rẹ fi pamọ́ sí ọ lọ tó jẹ́ pé nígbà tẹ́ ń dùn ún mọ́ra yín ò lẹ̀ ń wí? Kí ló dé tí ìjà kékeré ṣẹlẹ̀ tó jẹ́ pé ibi àṣírí inú kóló yìí ìlò ń lù ní pọ́npọ́n pé gbogbo ayé ò gbọ́? Níjọ́ tó ń sọ àṣírí yìí fún ọ, ó finú tán ọ ni. Àṣírí láàrin lọ́kọláya, àṣírí inú kóló ni. Ìwọ ọkọ, àṣírí wo nìyàwó rẹ sọ fún ọ pé ẹlòmíì ò gbọ́dọ̀ bá òun gbọ́? Ṣé o ti fẹ́ bínú àbíjù? Ṣé o ti fẹ́ fi wàdùwàdù jádà léèkàn? Ṣé o ti fẹ́ bẹ́ẹ̀ fún gbogbo ayé? Ṣé o rí tó o bá sọ àṣírí tó fi sí ọ lọ tó jẹ́ àṣírí inú kóló, ojú ọjọ́ tìyín ni o, torí kò sí bí a ṣe perí ajá tí a ní perí ìkòkò tá a fi sè é. Àṣírí inú kóló, àṣírí tá a sọ fún ni lásìkò tá a finú tán ni tán. Àṣírí tá a sọ fún ni lásìkò tá a rí pé inú konú. Àṣírí tá a sọ fún ni lásìkò tá a rí pé àgbàrá wa gbọ́. Bí ìjà bá fẹ́ wà, má débi àṣírí inú kóló o. Má rántí ohun tẹ́ ẹ jọ fi sọ lọ́jọ́ tẹ́ ẹ sọ. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àṣírí ló wà tó jẹ́ pé bí wọ́n bá ti sọ ọ́ fún ni, wọ́n sọ ọ́ pé kó gbé pamọ́ sí odò ikùn rẹ ni. Odò ikùn rẹ ni kóló tí mò ń wí, níbi tó gbààyè tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ àṣírí lè bá ní gbé títí tá a fi gbé wọ sàréè. Níbi tó gbààyè tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ àṣírí lè bá ní gbé títí tá a fi dọ́dọ̀ Ọlọ́run Ẹlẹ́dàá wa. Ọ̀rẹ́ mi, ọ̀rẹ́ rẹ fàṣírí sí ọ lọ, ṣùgbọ́n torí pé ẹ ní ìjà kékeré gbólóhùn asọ̀, ò ti ń tò ó fún gbogbo ayé. Èèyàn kì í ṣe bẹ́ẹ̀ kó mọ̀ òun ni o. Àṣírí inú kóló, àṣírí tẹ́ ẹ jọ fi ṣèmùlẹ̀, àṣírí inú kóló, àṣírí tẹ́ ẹ jọ sọ pé etí kejì ò ní gbọ́. Àṣírí inú kóló ní tẹ́ ẹ jọ fi ṣe bòńkẹ́lẹ́ pé aṣọ rẹ̀ gbọ́dọ̀ bo kókó, ó gbọ́dọ̀ bo eéwo. Àṣírí inú kóló, ọ̀pọ̀lọpọ̀ àṣírí lèèyàn máa gbé sódò okùn tí yóò bá àyàn wọ sàréè tó jẹ́ pé níwájú Olódùmarè òun láti lọ sọ. Má torí pé inú ń bí ọ kó o sọ fáyé o. Má torí pé ìjà wà kó o tú fẹ́ẹ̀yàn.
àṣírí inú kóló a kì í wí o, a kì í wí o, a kì í wí o. Ọlálékan Tìjání lorúkọ mi.